Биһиги биир дойдулаахпыт түмүк мэһилиэгин бочуутта холохтоого Анна Абышева кохооно. Сакам тыла бараксан. Сакалы саңарар буоламмын, санаабын сая этебин. Сакалы кепсетер буоламмын, сакабынан кен туттабын. Наруотум седерей ырыата, наруотум бараммат бая. Саңаны сонуну арыяр, андойгу тәлеллер ана. Олох канныкда түдедигер, төрөбүт тулун абырыр. Кенинен кепсир кыхтаахпын, сакалы тояр багалаахпын. Өрүн сайда туруохтун, үйелерге берилден истин. Сакалы саяга саңабыт, сакам тыла бараксан.